Paano kain matanda? Kain matanda. Kain tanda. Kain tanda. Kain ni mami. Kain ni mami. Kain na tanda. Kain matanda. Saw, saw. Saw, saw. Sa suka. Maulit. Kaya. One. Two. Aso. Aso. Nahanap niya. Pusa. Lumabas eh. Pampaligin ka lang. Alay na alay. Alay na alay na alay. Kokoroko. Kokoroko. Tawag. Kain daw. Matanda. Kain matanda. Nang. Kain matanda. Kain matanda. Nakakagigil yan ah! Gusto mo umiyak? Kayakin mo yan. Ah, sama ka daw, sama. Dali. Ayaw. Lapit ka. Ayaw. Ayaw. Ikaw ang bigay ng may kapal. Yay! Bye-bye daw, bye-bye. Alain daw, alain. Mata! Mata daw.